Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Samangkèn lomba cerdas cermat sè èbâdâ'aghi Pondok Pesantren Al-Murleke iyâ. Dhâddhi, kaangghuy menghemat bâkto, bulâ asareng Tad Ja'far langsung akan membacakan beberapa soal dengan beberapa tahapan. Tahapan sè pertama, bâdâ tello' soal, sè ka'dimma tello' soal nèka khusus dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. A, B, C. Terus, sesi berikutnya atau tahapan berikutnya, cepat tepat. Cepat tepat nèka bâdâ ennem soal. Dhâddhi, cepat tepat nèka dhâggi' pasèra sè ceppet. Nèka langsung kèngèng ajâwâb. Saka'dinto, ta' ènggi? Ènggi. Berlanjut, ta' langkong, ta' jâ'. Nèka langsung dâ' pertanyaan saos. Ènggi, saos malè ta' bit-abit. Oke. Pertanyaan pertama ditujukan kepada regu A dengan bunyi pertanyaan, fardhuna wudu bâdâ ennem. Sè pertama niyat, sè nomer duwâ' massoè mowa, tello' massoè tanang, empa' massoè sèra, lèma' massoè soko, ennem tartib. Pertanyaannya adalah, bilâ sè kodhu awudu? Regu A dijawab. Ta' langkong, Tad. Massoè kopèng bânnè fardhuna wudu, ghi. Lho, massoè kopèng kissa bânnè fardhuna wudu, Man. Kissa sonnat. Oh, ènggi, ènggi, jâwâb, Tad. Nalèkana ta' tèdung, Tad. Ma' bisa ta' tèdung? Ghi manabi tèdung kassa ta' bisa wudu, Tad. Salah. Sè bhendher nèka orèng biyasana wudu mon teppa'na asolatta bân maca'a Al-Qur'an. Tad Ja'far, kasih nilai 0, Tad. Pertanyaan berikutnya ditujukan kepada regu B. Oh, nèka ta' ghi, regu B ta' ghi? Regu B. Oke. Dulmawi, regu B. Dengan bunyi soal, pada suatu ketika, Dulmawi andi' wudu. Terus Dulmawi nompa' PCX dengan posisi Dulmawi andi' wudu. Pertanyaannya adalah, kadhi ponapa hukumma wudu Dulmawi saamponna toron dâri PCX? Bisa dijawab mulai sekarang. Ènggi ta' bhâtal, Tad. Sè nompa' PCX nèka bânnè tamaso' bhâtal wudu. Salah. Sè bhendher nèka bhâtal. Loh, kok bisa salah, Ustaz? Loh, mè' ta' bhâtal la, Dul. Jhâ' rèng teppa'na panjhennengngan nompa' PCX nèka èlang akal sabâb tèdung. Soalla nompa' PCX nèka nyaman ghâllu, kan pas bhâtal wudu. Saka'dinto ta' ènggi? Ghi pon. Parèngè nilai, Tad. 0. Berlanjut ke pertanyaan berikutnya, ditujukan kepada regu C, Sirut. Dengan bunyi soal, kadhi ponapa hukumma neng-ennengnga orèng sè apasa? Ghi ta' napa, Tad, ta' bhâtal, Tad. Salah. Bâh, ma' salah, Tad? Yâ salah, Rut. Orèng sè apasa sè neng-enneng ghellâ' ternyata neng-enneng è bârung, pas messen ès campur ènom. Dhâddhi hukumma bhâtal. Ta' langkong kasih nilai, Ustaz. 0. Cerdas cermat toncak aè. Jhâ' rèng paghellâ' salah malolo, jhâ'. Masuk pada sesi berikutnya, cepat tepat. Dhâddhi, cepat tepat panèka, sèra sè ceppet nèka sè kèngèng ajâwâb. Dhâddhi, dhâggi' kapan ajâwâb pertanyaan lastarè èbâca'aghi bi' bulâ. Ngodhi korè', ghi? Èngghi, Tad. Sèra sè ngodhi korè' pertama kali nèka sè ajâwâb. Coba koreknya dites mulai dari sekarang. Mat Tinggal. Odi', Tad. Dulmawi. Sirut. Pertanyaan pertama dari sesi cepat tepat adalah, najis sè palèng berrâ' adalah najis sèra, Tad? Grup A. Mat Tinggal. Èngghi, Tad. Èngghi, ponapa jawabanna? Calathong sakilo, Tad. Calathong sakilo, dhân-bâdhân la karèya. Yâ, rèng sè laèn na' pola bâdâ sè bisa jawab. B, Tad. B, Dulmawi. Napa? Muwalladhah. Napa? Muwalladhah. Muwalladhah, 100, Tad. Beralih ke pertanyaan berikutnya. Pertanyaan sè nomer 2, Conto najis mughalladhah adalah Regu A, Tad. Regu A. Èngghi Mantinggal napa? Patè'. Ma' papèsowan ka engko' kakè dhân-bâdhân kakè. Pan pabiyar sakalè. 0, Tad. Kalèro nèka, Tad. Korang lengkap, 0, ghi. Korang, 0. Pola bâdâ sè laèn sè bisa jawab. Èngghi, Sirut, regu C, napa? Napa pertanyaanna, Tad? Ya Allah, can ko' sèngko' kèng langsung ajawab. Pertanyaanna, contona najis mughalladhah adalah Oh, najis patè' bân cèlèng, Tad. 100 buat Sirut regu C. Ah. Berlanjut ke pertanyaan berikutnya, contona najis mutawassito adalah A, Tad. A, ghi Mantinggal. Taè, Tad. Kakè mè' kadhâng kèng ngèt-nengngèt ka engko', ha? Boh, bânnè kèng ngèt-nengngèt, Tad. Kèng lakar contona najis mutawassito, bânnè taè. Parèngè 50 bhâi, Tad. 50. Nakès nèka. Pola bâdâ sè laèn sè bisa jawab. Ah, èngghi Sirut regu C. Contona akadhi taè, Ustaz. Ah, betul. 100, Tad Jafar. 100, Tad. Tad. Sirut ma' bhender, Tad. Ma' ollè 100 ghuna mè' 50, Tad. Yâ, mè' ta' ollèya 50 kakè sè rèng kakè karo ajawab taè. Mon Sirut kan lengkap contona akadhi taè, Tad. Lerres 100 mon kakè. Beralih ke pertanyaan berikutnya, Tad Jafar, ghi. Oke. Pertanyaan berikutnya. Èsto kèng ta' jhudhu. Maso' ka kalimat C, Ustaz. C, ghi. Mon menurut bulâ, èsto kèng ta' jhudhu ta' maso' neng kaidah nahu bân sorof, Tad. Tapè bâdâ neng kontenna channel YouTube Mata Pena. Manabi ta' parcajâ, tèngalè pon, Tad. Saka'dinto, ta' èngghi? Èngghi, Tad. Lerres, Ustaz, catettaghi 100. Lanjut. Kodhung kaulâ tambâi, Tad, dhâggi' bâri' roko'. Oh, èngghi, Tad. Oh, èngghi, siap. Selanjutnya, berdasarkan perolehan nilai yang diperoleh oleh masing-masing regu, juara yang pertama diraih oleh Ananda Sirut, mendapatkan nilai sebanyak 50. Loh, ma' bisa Sirut, Tad? Jhâ' nilai kaulâ 300, Sirut 50, Tad. Mè' bisa ngennèng merdu. Oh, èngghi. Parlo èkaonèngè bahwa lomba cerdas cermat sè bâdâ è Morlèkè ka'dinto, juara pertamana èkala' dâri nilai sè palèng rendha. Bân berdasarkan perolehan nilai sè ètolès sareng Tad Jafar, sè palèng sakonè' nilaiya Sirut. Dhâddhi, mèlana dâri ka'dinto, juara sè pertama diraih oleh Sirut. Dan juara yang kedua diraih oleh Ananda Dulmawi. Juara yang ketiga, kèng la dâ'-tadâ'ân polè, diraih oleh Matinggal Getar. Berikut pembacaan juara sè ampon èbâca'aghi sareng bhâdhân kaulâ, korang lebbina mator pangapora, tor mator sakalangkong atas rabuèpon. Tsummassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngèrèng, Tad, yâ. Tad, foto bareng dhimèn, Tad. Oh, èngghi, ngèrèng, ngèrèng. Nèka bukan sè foto, Tad. Oke. Pon. Langkong, ghi? Ghi. Ghi. Ta' langkong, santrè. Bhâreng-bhâreng bhâkta'aghi, ghi, dâ' kothagghân, ghi. Èngghi, Tad.